Televidentenan, nos ta algun dia leu di un debate ku práktikamente 100% di Aruba ta pendiente p'e. Un debate polítiko e promé promé ku elekshon 2017, dia 22 di sèptèmber. Tambe tin un debate mas, pero esaki ta e promé ku Kámara di Komèrsio ta organisá promé ku elekshon aki. I manera bo ta mira, un ratu pasá a kaba di terminá un konferensia di prensa i representantenan di Kámara di Komèrsio ta presente, di direktiva, direktora, i tambe bo mira vários lider polítiko ku ta presente. E representantenan ku ta aki ta partidonan UPP, partido PPA, partido partido Red Democrático, partido Red Democrático, partido mas tambe, señor Olmo Henriquez, i e partidonan ku no t'ei, òf e lidernan ku no t'ei ta Mike Eman di partido avp, Evelyn Wever Croes di partido mep i tambe señor Otmar Oduber di partido por. E tresnan aki no ta presente i nos ta bai aserká un rato asina aki señor Ernst Mohamed ku ta bai splika nos un tiki kon ta ki e preparashon. Nos papia kuné un rato asina kon ta ki e preparashon. Mi ta mira ku bo a haya oido di vários partido awe i tur ta presente akinan. Konta nos kon ta ki e preparashon pa e debate di dia 8 di yüni pa shete or di anochi na Marriott Ballroom. Wel, tur kos ta kla. Wanneer bo ta ripará, nos ta keda na Marriott, unda e lugar tuma lugá, e debate lo tuma lugá, i nos ta ful kla. E lidernan ku ta presente aki a presensiá i a pone nan palabra pakiko tur hende mester bin wak e debate. Nos di Kámara di Komersio nos a duna pakiko nos ta hasiel i nos ta kla pa kuminsá e debate ocho di yüni, shete ora i mei en punto ta kuminsá. Esnan ku ke karchi, kiko nan tin ku hasi? Esnan ku no tin karchi ainda, nan por bai na Stadionweg 11 òf via Facebook òrder'é na Aruba Vision i nan ta haña nan karchi. Si nan kumpra den grupo 10 karchi òf mas, nan ta haña tur karchi ora na 75 florin. Esnan ku ta studiante ku a hasi hopi petishon pa nan ke wak tambe, nos a baha e preis pa nan te na 70 florin i esnan ku ta 60 ariba, manera dos di nos lidernan adulto, nan ta hañ'é pa tambe pa 70 florin. Ok, nos ta keda pendiente. Un rato asina aki nos a pasa serka e lidernan politico. Nos a serka señor Boshy Wever, e no ta un cara desconoci pasobra e tabata ya caba minister parlamentario pa hopi aña. Bo tin 30 seconde pa conta nos un tiki kico bo spera di bo dia 8 di juni aki den mes. Bon, locual cu semper wak di mi, what you see is what you get, no nonsense. Esey ta bay pasa siman aki y nos ta bay mustra Kon importante ta pa vota pa pa programa i no vota ken ta duna mas, ken ta hasi e karnaval mas bunito òf ken ta bira e reina di karnaval. Ami ta kere ku lokual ku nos mester ta elekshon ta algu serio i mi ta kere e úniko manera ku bo por hasi un bon desishon ta wak e hendenan naturalmente pasobra bo mester konfia esunnan ku t'ei. Mi tin mi trayektoria, tur hende sa esei i nos tin nos programa ku den nos konsepto ta si e no ta e mihó e ta un di e mihónan i mi ta spera ku pueblo di Aruba tuma nan tempu pa skucha pero tambe despues lesa nos programa i tuma un bon desishon dia 22 di sèptèmber. Danki. Esei ta señor Boshy Wever. Nos ta bai mesora si ke señor Holmo Henriquez ku ta lider di partido mas. Señor Henriquez, 30 sekondo. Konta nos, kiko por spera di bo dia 8 di yüni aki den? Wèl, lokual ku por spera di mi ta tur sinseridat den lokual ku nos ta bai trese dilanti. Mi ta spera si ku e minütnan limitá enanan ku nos a haya ku e pueblo por haya e mensahe debido pa komprondé na unda nos mester di bai. Pasobra ta nos no por sigui hasi wega i ku fanfaria asina ki e polítikonan mester ta mas sinsero ku e pueblo i pa añasnan kaba di gobernashon. Nos ta wak ku e sinseridat ei den nos polítiko no tabata na su lugá. Pues nos ta bin ku e bon plannan, nos tin e supòrt nesesario pa por ehekutá e plannan aki na e mihó interes di nos pueblo. Asina ei kibrando e barera di tweepartijsysteem i kreando futuro pa nos pueblo. Danki. Señor Ricardo Croes, bo ta lider, un lider nobo di partido Red Democratico. Bo a participa caba den eleccionnan anterior. Conta nos un tiki, den 30 secondo, kico bo spera di bo den e debate? Wel, djaweps awor locual bo por spera ta cu mi ta bay papia duidelijk, claro, mane mi a bin ta haciele. Afhankelijk di e preguntanan ku Partido Red Demokratiko haya den e un minuut i mei ei, lo mi hasi mi bèst pa duna un splikashon pa e pueblo por komprondé a base di e pregunta kiko ta e solushon ku nos lo tin pa e pregunta ei. I nos ta spera ku pueblo realisá, manera mi a trese padilanti awor i kaba, ku e elekshon aki ta importante i ku esaki por e importansia di e elekshon aki por reflehá den e debate di Kámara di Komersio dia 8. E preguntanan, mi ta wonder kon interesante nan ta i kon konstruktivo nos por kontestá e preguntanan aki pa duna e pueblo un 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 bista di kiko ta e intenshonnan genuino, real, sin niun kompromiso ku niun komersiante, sino ku Aruba so, pa ku e elekshon di 2017 i e situashon ku nos tin na Aruba na e momento aki. Danki. Esei ta señor Ricardo Croes i finalmente nos tin tambe señor Benny Nisbet, kende tambe den 30 seconde ta bay splica nos kico por spera di PPA den e debate. PPA lo haci un esfuerso maximo pa proyecta e forma cu nos ta kere por hiba Aruba na e proximo nivel. Esey ta hopi necesario den nos concepto. Den un campaña importante ta proyecta ideanan nobo riba cual e pueblo por crece y progresa y sey lo ta nos intencion djaweps proximo. Aruba pa e proximo nivel. Danki. Esey ta palabranan di señor Benny Nisbet, lider di PPA, y asina bo por hay un bista mas o menos di tur e partidonan, lidernan politico cu tabata presente. Telearuba Canal 13 lo ta en bibo tambe dia 8 di juni, ke men esnan cu no por ta ey, pa motibu kisas kachi lo kaba sigur, nan lo por mir'é atraves di Telearuba Canal 13 for di momento cu e debate aki cuminsa. Un biaha mas, lider di partido avp, Mike Eman, no por a bin, of e no tabata tey. Evelyn Wever Croes aparentemente ta den exterior. Señor Otmar Oduber e tabata efo, pero finalmente e no a drenta y despues a dispensa su mes tambe pa motibo di un ser keri of un familiar di dje cu lo a fayece. Camarógrafo Canal Joan, Nelo Smith Andrade pa Telenoticia.